Now it's a reed ride. すげえいい日じゃねえか。寒いけど。おはよう。はい、皆さんこんにちは、カイズさんです。今日はグラベルロードでマウンテンバイク、メイソンミルパークというところでトレイルライドをしに行きます。でも最初は Coffee Outside Atlanta というイベントで自転車乗りと集まってコーヒーを飲みに行きます。でもそれより前に久しぶりにグラベルロードに乗って感動、そしてロードバイクとの違いを話してたので軽い気持ちで聞いてやってください。違いがどうでもいい方はちょっと先までスキップしてね。今日はねグラベルに乗ってんだけどね、これいいわ。こっちが好きだわ。エイトスに乗ってるやつが何言ってんだって感じだけどね、これかなわねえよ。このバイクが一番乗りやすい。乗ってて気持ちいいし、こっちはシマノのね油圧ブレーキとかで断然こっちの方が僕は好きだけどね、まあ慣れてるっていうのもあるだろうけど。でね、さっき言ってたシマノとスラムのね違いっていうのだけど、まず最初に油圧ブレーキがね、シマノの方がまあ僕の手には慣れてる。まあそれね2年半くらい使ってるからそうなんだろうけどさ、こっちのブレーキを使って一瞬でこっちの方がええわってすぐに思いました。もう最初のブレーキで思いました。いい朝です。でね、違い2つ目、スラムのね電動シフトとシマノのメカニカルのシフトね、使う手が違うからさちょっとめんどくさいね。慣れるのにめんどくさかった。マジか。どう取ろう。ガッデン。あるしかないかな。ということでシフトが違うから、シマノだったらまあブレーキレバーを押して軽くなって、手前のボタンを押したら重くなるでしょ。スラムの電動の場合は右側を押したら重くなって左側を押したら軽くなるのよ。でもシマノで左側軽くしようとしてね押したらフロントのチェーンリングフロントが変わっちゃうからさ、さっきから何度も間違えてね、正直ちょっとめんどくせえ。よき朝っぱらからねグラベルガラガラやるのは最高やで。ちなみに今日は何のライドかっていうと Coffee Outside Atlanta とかなんかそんな感じのねライドなんだけど、朝っぱらから皆さんで集まってコーヒー飲みましょうっていうコーヒーライドです。でその後ねリードたちとなんかライドするのかなと。この時はコーヒーライドが主役だと思ってたんだけど全く違った。今日のライドは友人リードが行きたいようにプランするライドで、リードライド、恐ろしく困難なルート、森の中のハイキングがたくさんあって川越も絶対あるんだけど、めちゃくちゃ楽しいライドと呼んでいます。それでは景色が一日中変わりすぎるライドをご覧ください。まず最初はコーヒー。自分はボイラーとか持ってないんでインスタントに水を入れました。ホットよりアイス派なんで大丈夫。今日は風がすっごくてめちゃくちゃ寒い。It's like really warm in the sun. このイベントは毎週金曜日にやってるんだけど、今日は記念日っていうことで景品とかがありました。景品はボイラーとかですんごく欲しかったんだけど当たらんかった。こういう時はあんまり運のない会社さんです。
この後はリードとジョーダンでメイソンミルパークという公園へ遊びに行きます。そんじゃあ参りましょう。 Oh, hey! Haven't seen you in a while. Highlight yellow. Mechanical again. Oh, okay. Nope, I have no idea where we are. 最初はブラウンウッドパークという公園でウォームアップ。いきなり知らずにオフロードがやってくるのもリードライドの一部です。カメラをセットしたい自分からすると結構大変で迷惑。でも手を離すとマジで死にそうだからしゃあないね。目的地に行く前にジョーダンは家に寄って彼はマウンテンバイクに乗り換えるんだけど、彼はただいまサンダルで走ってます。石とか枝が当たって痛いらしい。バカなんでしょうか。 Yeah, I don't have gearing for that. Right now. と言ってる間にこの公演は終了。どんどん進んでいきます。お次はデケールという街へ向かうんだけど、何年も近くに住んでんのに街の中を走るのは今日が初めて。でもその前に自転車が変な音すんねんけど。I have something. Oh, I have a wood. Thanks. Here. We're back. After work ride or whatever for like one of our old. Oh wow. Oh, it smells so good. That place is actually really good. Are we going by the center of the city? Yeah. Okay. Good. 'Cause I've never been here. No, I mean I've driven, but I've never actually like been here. Yeah. Did not know. それでは街を出てジョーダンはバイクを変えてきて、目的地のメイソンミルパークというすんごく綺麗な場所でオフロードを開始します。Okay. Fuck, dude. Why? Oh no! I tilted. Oh god! Ah.
Sorry, let me lower my tire pressure. I'm like at 45 right now. It's a bit high. ちなみにここのトレイルがここまで本格的にねマウンテンバイク用のオフロードとは知らなくて、撮影機材をちょっと間違えちゃったんだけど、最初は多めに揺れるかもだけどちょっとしたら治ります。 Doable. Maybe not for me, no. Bottom bracket, not for me. Famous. Yeah, I didn't hit that first part. Yeah. I was like, oh, I'm dropping now. So where are we trying to go? 実はここの公園を案内しているリードもあんまり知らないらしくて、メインの道をまずは探しに行きました。想像以上の大きさ、ただの公園だから小さいと思ってたら大間違い。結構いっぱいよじ登ったりハイキングをしなきゃいけなくてめちゃくちゃ楽しかった。秋になってきて落ち葉もたくさんでいっぱい滑るんだけど、ちょうどいい時に来れました。 These are actually really nice trails. Yeah. Nice fall colors going on. やっとメインの道に出てやりたいトレイルを見つけた僕たちは一気に駆け上がっていきます。これを見るとね、最初の方はすんごい元気だったんだなーって思っちゃうんだけど、リードのライドをすると必ず体力全部持ってかれるのがお決まりです。でも楽しみはこれ以上ないくらい楽しめるから自転車乗っててよかったーって思っちゃいますよね。ちょっとビビったからやめとこう。めっちゃ綺麗な景色だけど。I chickened out in the middle. I almost went over the bars. Yeah, it almost sucked, man. I was literally like my rear brake was squeezed all the way. Yeah, exactly. I was like squeezing brakes, but I'm still falling. And I'm like, that's probably not a good sign. This is such a nice place though. Wow. Whoa. こういうオフロードをマウンテンバイクじゃなくてグラベルロードでやるのがすんごく趣味になっちゃったんだけど、自転車って意外といろんなことできるんだねって思えるよね。ロードバイクしかないからって言ってるのも言い訳にならなくなっちゃったよね。That descent just now was fun. I learned to never really trust it when you say probably. Industry 9. Engagement. Left.
Avoid the tree. Dang it. Moderate to difficult. I don't like it when Reed's slipping in front of me. That's a bad sign for me. It's an adventure. Yeah. You just try it all, die trying, but then I didn't see that route. Wow. That was cool. What? That's a line? I guess. Yeah, I guess that could be a line. Oh fuck no. That was way too much. Did you just fall? No, he almost did. Oh. It don't look that bad. Okay, I can't stop. That's what I was like. Should I not? No, go for it. I don't know. It doesn't look that bad though. Yeah, remember the log at the end. Stop talking when I'm about to go. Whee. Phew. God dang, there's so much just like on this corner. There's also more on that side too. Yeah, if it connects with past 400, that's amazing. Wow.お次はリールがほんの少し覚えているっていうエリアへ向かいます。ここが今日一番はぁって思える場所。走れば走るほど謎が増えていくルートでした。Okay. この最初の部分はくねくね曲がるダウンヒルで超楽しい。リードは本当に速いなーって動画を見ながら思ってんだけど、スピードが関係なく楽しめるのがオフロードだよね。Oh my god! This is awesome! Oh. Bars too wide. Whoa. I don't know, I enjoy this a lot more than fried clay. Well, I love that fried clay part though. Oh, skinny. Sheesh. Remember to bail if you can't make it. You're good. Yeah. Oh, almost there. Almost. The end. That one's good. Even worse. Agreed. Wait, what? What? There's a gate?
Yeah, that makes it even so much worse. It's a reed ride. It's Reed's reed ride. It's Reed's reed, right? Yeah, she's like where Get we off. can get right now. That's cool. Lol, we found it already. Get up there, Reed. Pick it up, I guess. It's not even like nice water either. というわけでいつも通りわけのわからん道を通らされてんだけど、これが本当に何かにつながるかどうかはわからないんだよね。リードも初めてだし。ということで全く意味がなくこの川を越えて重い自転車を崖の上まで持ち上げてるのかもしれません。That's hilarious. You're up. Ah! Much lighter. Easy. Alrighty. Now it's a reed ride. Officially a reed ride now. それでは道があるかどうかもわからない、何があるかもわからない場所へ迷いに行きましょう。This is one of those places if you die then no one will find you for a while. Oh, it goes that way? Oh my god. Oh, I What the hell? Come on! Yes! What is he doing? It's just a rock, like, just a drop. Yeah, no thanks. What the? Immediate vine trap. What is that? What the? That's such a long vine. Oh my god. No! It's like you got one vine just completely. Just rip it. Dude, it's pokey too. Are you like covered in a thorn? It's like wrapped around his bike. Oh no. There is a line? I don't see the bottom, Reed. I don't know what you're talking about. There might be a root there, but yeah. You go down, you come up, you come back around, and you come there. It's like a little loop. Like over there and here. Oh, that is a branch. Yeah, I guess that's like shit out of the way. Rip. You made it worse.
It's really these rocks right here. Yeah. If I take that line right here, then it's probably okay. Alright, I'm gonna give it a test run. Yep. Okay, that's gonna look great. No. It's like you're coming towards me. God, dude. Yeah. I don't know, I'd recommend the mountain bike. Okay. It doesn't look terrible. It's not terrible, it's just You guys keep making it scarier and scarier. Woo! You know what the scariest part of that was? My pedals. I heard clink and I'm like, oh wait, this might be bad. Well, diverge time it is. Woo! That was a bad rock there. Woo! Oh, this is the drop that you're talking about. That is awful. Oh. Ooh. Saddle a bit high. Just a little bit. Saddle's a little bit high. I love that. Oh god, oh shit. Oh god, that was so bad. Oh, やべえ。この体勢で落ちたよ。Oh shit. ペダルがない、ペダルがない、ペダルがない。Oh, that was scary. うろうろした後は結局さっきの川まで戻ってきて、今度はバイクを下ろしてます。撮影係の自分は全く手伝わないっていう最悪な友人を演じてるんだけど、僕が混ざっても効率悪そうだしね。でも実はこの後手伝わなかった罰が当たりました。Damn it! I thought that was a rock! I thought that was a rock! No! Ah, darn it! これから向かうのは大きな石がいっぱいある部分で、グラベルロードで走るのが一番不利な場所。ついでに僕のチャンネルおなじみのあれが起きてしまいました。Yep! Yep, you're right. Ah, チェーンがないし。My chain dropped, sorry. Classic. Ooh. Yeah, that's I have the same movement. Oh my god. Oh god. We're good. Woo. Oh man, my lungs. Lungs? Because like I went straight into a tree. Oh really? Or like I fell into a tree. Oh no, he's crazy. Wow. で、また最初の川まで戻ってきて、渡って高すぎる階段を登って、変なセーラームーンの絵を見に行ってメインロードへ向かいます。
Oh wow, these steps look a lot bigger on this side. Okay. Which one? Ow! Frick! Ow! The last part. I did, but then the bike like whipped it into my arm. Honestly, looks easier. Oh, okay. Comes out here. Whee. Always have to have at least one rail crossing.最後に向かったのはなんだろうな、これ行かなくてもよかったような気がするんだけど、面白みはほんの少しあったかな。ただやっぱり行かなくてもよかったような気がするんだけどね。面白い。There's a blind right here. We could just go across the train. Yes, the pose. ジョーダンが完全にバテて電池切れになってるんで、お昼ご飯を食べに行くことにしました。行くのはエモリー大学という金持ち学校の横にあるサンドイッチ屋さん。名前は知らん。ということで少しだけサイクリングロードを通って大学のグラベルを突っ切ってお店へ向かいました。大学の構内にグラベルのルートとか公園があるなんていいよね。さすが金持ち。そんじゃ行きましょう。名前は Dave's Comic Subs という場所らしいです。まあ美味しかった。自分は巨大ミートボール2つが入っているサンドイッチにしました。全然こうへんかったけど。Oh wow. It's really good. Dang it. There's aluminum foil. Oh. You trying to find yourself again. I guess this works. 食べた後はジョーダンは違う方向に住んでるんでお別れ。リードと僕はいろいろとオフロードを混ぜながらアトランタへ戻ります。混ぜながらとは言うもののほとんどオフロードだった気がするね。Wow, nice place.暗い。
Rocky. Ba-bam-bam. Ba-bam-bam. Nice. What the It literally says keep out. 次に向かったのが僕の初めてのロードバイク 23C のタイヤで真っ暗な夜中に連れてこられた初めてのオフロードです。いやー、あの頃は怖かったよ。真っ暗で何も見えなかったからね。Oh, this. My bike broke here. Yeah, this is the first like off-road ride that I did. Oh, and then you made me go over that freaking pipe. Oh, we're doing that? Excuse us, thanks. Have a good one. You too. Ah, it's too dark. Brought the wrong glasses. Oh, my balls. Oh, that didn't feel great. Yeah, that's not happening for me. Yeah, maybe at the beginning of the day I would have challenged. This was so much better the other day, dude. Other way, dude. We could have literally just gone right and gotten off. I mean, this isn't that bad actually, but I feel like there used to be a drop somewhere around there. Yeah. Because when I first rode it with Joey and everyone, I think you were there. Like my handlebar and the wheel. It was like brand new Diverge. No one knew how to adjust the stem. Yeah, and we all like, Joey Googled the manual for the Future Shock and stuff. Yeah, there definitely was a bridge here. Thought I slowed down. It's gonna be a little while. Yeah, let's go back. Yeah.はい、やっとこれでオフロード終了です。長い一日でした。でもほんまに楽しかった。やってよかったって思えるライドだね。Oh wow, I'm out of SD space. That's new. Yeah. That's, that I mean, we're at your home. ということでこの後も僕は一人で15キロくらい走って家に帰りました。ここまで見てくれた方ありがとうございます。こういう長い動画も時々ならいいね。
ここまで見たならグッドボタンとチャンネル登録とコメントせなあかんやろ。そんじゃサンキュー、ほなほなバイバイ。